Tumakder tayo ket intay kantaan ti panglukat a himno o Diyos a kinabadang mi. Diyos sa kinabadang mi, sikat namnamami. Iti dawel talgeda kabalayan alagdan. Idi awan may turturod wenno langat dagat. Diyos ka idin di maput nga awaning ganan. Ken katrini buhat awen lumabas kas malem. Ababakas ti Rabi no init man ngani. O Diyos sa kinabadang mi, sikat namnamami. Sikat na kirena sarket balay anatagin. Amen. Insaad ko nga ari ni David nga adipen ko, babaen itinasantuan alana inkonsagrar ko. Kanayon to nga adaken kwa na tibileg ko, kahit papigsaen to iti panakabalin ko. Saan to ngagbaligi ti kabusor amang parmeken kuana, dinto abaken dagiti managdakdakes. Rumekek to ti kabusor na iti imatang na, ket papatayak to amin agumura ken kuana. Kararag tayo, managayat kin managparabora Diyos, o apo maminsan manen umasidig kami ken ka. Agyaman kami iti makadomingo nga panang tartarabay mo kada kami. Agyaman kami tadi na kam binaybayan, ken inikan na kam itipigsa ken napintas asalon at nga dalga sa atin dagiti kasikuran mi itibiyag. Kat ita nga domingo aldaw ti panaginana, nabalinan mi manen iti umay iti balay mo tapnog daydayaw ken ka. Sika kumangarod apo iti kumaadda kada kami ita nga panagdaydayaw, itinagan mo iti maitag ay kadagiti bibiyag mi. Isaganam dagiti puso ken panpanunot mi ngagdingeg kadagiti sasaum babaen ti instrumento. Dumawat kami met iti pamakawan apo, kadagiti naglablabsingan mi iti padami a tao nang uraan ken ka. Ket tulungan na kami ngagbiag iti ladawan mo. Sitay amin intay ngarot ikararag. Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, umay kumati pagariam, maramit kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga. Ited mo kadakam, itaraon mi tinaldaw, ket panakawanan na kami, kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di ket isalakan na kami iti dakes.
Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloria ng agnanayon. Amen. Amen. Denggem Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araraw mi. Kakabsat ko, denggen nyo ti palagip ni Isaias a propeta, kuna ni Yahweh, ita umay kayo, taglinlinawag tayo, nalabaga ti mansayo gapu iti basol, ngem dalusan kayo aging gangagbaling kayo anapudaw, akas iti kapas. Uray no nakablablabaga ti mansayo, pumudaw kay tu akas iti puraw adelana. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkompesar. Agtugaw tayo kakabsat, ket no siya sinuman kada kayo iti addaan kabailan na ngagparintumeng, kabayatan iti intay pa nagkukonfisar. Tatitukar nga nalinaay ta organista tayo, ket buyugan nanto no kasano tayo nga ikompisar ken Apo, dagiti basbasol tayo. Amen, Apo. Agkararag tayo. Apo, agihaman kami gapo iti panang dalos mo, kadagiti rugrugit mi, ken iti panang pakawan mo kadagiti basbasol mi. Ipaimi nga rod ken ka daytoy a biag, ket sapay kuma taaklunem ken aramatem iti pagayatam. Suruan nakam nga agaramin kadagiti mayaan nurot iti pagariam. Ket sa linungam iti panagbiag mitapnon, maimatangan iti rupam kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. O Apo, iturong nakaten ka, palanasen tinalan ko. Pagranyagem kan rupukan kan tapno sikati naimbag ngagsapa ken naimbag ay nasayaat nga bigat tayo amin kakabsat. Naimbag ngagsapa yo, when nabigat yo Apo. Kastamat no kasano tayo nga kablaawan, tunggal maysa kada kayo kakabsat ket kayat tayo met nga kablaawan, dagiti awan kada tayo. Dagiti kakabsat nga danda iti pagtainganda, kenang nangruna dagiti kakabsat nga adda sa bali a nasyon, wenno ti balasyo na ti taaw. Tapod no launay nga tayo panaggigimong, wenno panagdaydayaw kakabsat ket maimatangan iti entero nga lubong. Into no madamdama makita yo wenno maimatangan mi no mano iti nagbuybuya.
Ken kalpasan iti sugmamano nga oras into numalem, makitan to dagiti ni sinno dagiti ni nagdingdingeg. Ket no daduma kakabsat ket adda nasurok kumurang nga 5,000 nga gasot. Deta tinakad-ado nga agdingdingeg wenno agbuybuya kada tayo. Ket kaaduan na dagito ket adda iti sabaling nga nasyon. Isu nga itinagan iti agmaymaysa nga timpuyog ti Ilocano wenno kongregasyon wenno serbisyo. Adtoy kami nga si pupuso kakabsat nga giyamyaman kada kayo itin kay panagmaymaysa o panakipagmaymaysa iti kastoy nga aramid ni Apo ken nang nangruna pagyamanan mi pay no kasano dagiti ni panang suporta ninyo panang badang ninyo iti aramid iti ministeryo ni Apo tayo babaan dagiti ni apagkapulo sagsagot ken datdaton nyo. Ti kinapagpaisuan na nakakabsat. Iti daytoy ko mga bulan, Hulyo ken Agosto ket daytoy iti bulan ikan tayo iti pategna iti kunkuna tayo nga stewardship month. Iti bulan nga intayo makita no kasano tayo nga pinagtalkan ni Apo stewardship. Ngem gapo iti daytoy langen may sa nga bulan isuntutikkan tayo iti pategna daytoy nga bulan iti stewardship. Ket dawdawaten minto na danto dagiti kakabsat nga mabalin nga agpatutuo. Wenno mangibingay to dagiti ni istorya iti panagbibiyagda. Ket agpili nakto kada kayo. Upat to dayta mabalin nga maysa kada maysa nga Domingo tapnon isuda iti mangibingay kadagiti kapadasan da no kasano ni Apo iti panang parabor babaan iti daytoy kastoy nga aramid. Isungarod kakabsat ngayon gamyamang kami kada kayo tati kinapudno na dagiti banbanag nga isuod iti apila tayo ket addan adu dagiti ni mangi papaay mga mangiawat kaditi tulong nang nangrona iti tulong iti misyon iti iglesia tayo. Ngem sakbay iti amin kayat kuman nga kablaawan tayo ti tunggal maysa pasangbayan tayo dagiti kakabsat dagiti sangsangailit tayo ket no sinuman dagiti sangsangailit tayo mabalinda kadi nga tumakder. Kita niya man tatakaabay yung kakabsat. Baka barbaro nga kadigdigos na lang kat detan. Ikit no amuyon, ibaga mo yung takaabay mo na ay ayatin na ka ni Apo kastanat kanyak. God loves you and so do I. Ayan. Ti Diyos nga rod niso maada kada tayo. Amen. Ket kaya tayo nga kablawan nagitam amin nga simang bahay iti panagkasangay da ken iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysada. Rayan, dagiti kakabsat tayo kas iti dati kas iti gagangay jak nga basaan ti may sa kadakwada no deket makita yu wenno basahin yu tayon ti screen tayon. Dagitoy nga kakabsat iti dimanon iti panagkasangay da iti daytoy nga Domingo ket rambakan da iti kalaysada ket adtoy kami nga si pupuso nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat iti nagan iti daytoy nga timpuyog wenno iti daytoy nga kongregasyon ti Ilocano wenno pamilya dagiti nalalaeng natatakneng nga Ilocano daytaken adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo ken isarsaro nomen tumet dagiti anyaman nga kidkid daw ken kastamat dagiti karkararagmi. Isu nga tinagan itagmaymaysa nga iglesia tayo ditoy sentral nang nangruna. Iti napateg ken nasantuan nanagan ni Apo tayo nga Jesucristo.
kablaawan da kayo, iti naragsak ken narambak, nga aldaw iti kasangayo, ken kastamat iti aldaw, iti kalaysayo. Ni Apo Diyos kuma, iti madangakan kanayon, kadagiti bibiyagyo. Amen. Kahit ko lang kakabsat nga ikan ti pateg na, akas iti kinunak manen, iti may nga iti napalabas nga Domingo. Nabayagan nga awan iti anak, daytoy sentral. No adda lang siguro malagipyo ka ano ajay, at sino nga church, iti anak na. Nga ti ati amumi, idi adda kami Molino, sentral timang subsuporta, iso nga kunada, iti Molino, UMC itata, ket Mount Pisgah. Ket way back, that is 90 or 18, late 80s, yung panahon na yun. Kasi di madistino kami ijay 1992 hanggang 96, ket sentralin iti mang subsuporta. Iso nga dijay ti kun makuna nga anak ti sentral. Ngem ti kinapudno na bawat pamilya lang iso lang tang mang subsuporta haan nga mismo nga ti sentral. Adda pamilya ti Fernando. Ngem intuding latan nga daytoy nga church ket anak ti sentral. Manipo diti kaslawanin ti amok. Isu nga iti daytoy nga kanito. Panawanen tapnon intayo suportahan, tapnon daytoy nga iglesia tayo. Ket maadaan man ti anak, daytoy iti mission tayo di Rosario. Isu nga iti panggep, iti iglesia, iti konseho, ken kadwa dagitoy organisasyon ken committees, kas kumay iti ministry, iti outreach. Nga daytoy iti pangpanguluan, iti kabsat tayo nga ni kabsat nga malu. Ken iti church and society nga isu iti pangpanguluan ni kabsat nga RIA. Kita nyo kakabsat, dagitoy nga kakabsat ket isu dati masapul nga intayo badangan, tapnon iti panggep ti iglesia tayo, ket umayto maadaan to iti agtaod to iti napintas a pagbanbanagan na. Isu nga daw dawatek nga kankanayong kada kayo kas iti bagak manen iti napalpalabas nga Domingo, addan nang ipaay iti ni offering nga napintas ti gatad na. Taman. Nga pangnayon iti gatad nga iso ti budget iti iglesia tayo. Isu nga adupay dagiti kay kakabsat, kas kumadagiti individual nga addan ipaayda nga makatugon, makabadang iti bitbit iti tunggal maysa pagawid da kas kuma iti maysa nga pamilya. Community ayuda. Pero dito yung community ayuda, ket specific lamang dagiti mabalin nga agmiyembro nga ijay Rosario. Dayta ti muna nga kayat ko kakabsat nga ipakaamu kada kayo nga iti apila iti daytoy nga committee iti outreach. Tapnon agkakadwa tayo, agbibinadang tayo, tapnon iti ay aramid ni Apo ket ad-adan tupay nga may tanok. Ken kastamet no kasano kakabsat itintay to panagtultuloy nga kas kumay tatawan ti choir tayo, ta iti choir tayo ket intunon umay manen nga Domingo addadan to face to manen. Intunon umay nga Domingo to manen, intuno recordan to manen. Every other Sunday iti panagkankantada face to face. Isu nga awan makita yo ngem numan pay kasta nagiti kakabsat tayo nga nagawid kanito probinsya ket ikarkararagan tayon to isuda. Ket dagitoy laeng ti kayat mi nga ipakaamo ket no anyan tuman dagiti kayat kyumet nga maamuan adtoy kami laeng kakabsat nga pangibagaan ninyo ket sapay kuma ta makatugol at makatulong kami kada kayo. Amen.
Iti epistola ket masarakan iti Efeso kapitulo 2, bersikulo 11 tinggana 22. Kat kasto iti kunana. Laglagi penyo no anya kayo iti napalabas, dakay anayanak a hentil, nga awagan dagiti Hudyo iti saan anakugit, ket awagan da iti bagida iti nakugit. Naisina kay idi ken Kristo. Gangan na et kayo iti idi ket saan kayo anaibilang kadagiti napili at tao ti Dios. Saan kay anairaman kadagiti katulagan ti Dios kadagiti tattao na ken naibatay kadagiti karina kadakwada. Nagbiag kayo ditoy lubong nga awanan namnama ken awanan panakainaig iti Dios. Ngem ita babaen ti panagkaykaysayo ken ni Kristo Jesus da kayo nga adayo idi nayesdeg kayo gapu tinatay ni Kristo aka sakripisyo iti krus. Ta mismo ani Kristo tinangyeg ti kapya kada tayo, babaen ti panamag kay kaysan na kadagiti Hudyo ken hentil. Babaen ti papatay na, rinebana ti pader ana magsina ken na magbinusor kadagitoy at tao. Winaswas na ti linteg dagiti Hudyo abuklen dagiti bilin ken alalag den tapno kadagitoy dua apuli Hudyo ken hentil para suaen na ti baro apuli ti tao babaen ti panakipagkaysada ken kuana tapno ipasdekda ti kapya. Babaen ti papatay iti krus pinukaw ni Kristo ti gura-gura da ket pinagkaykaysana dagitoy a dua apuli iti maysa a bagi ket inkapya na ida iti Dios. Imay ni Kristo anang ikasabay tinaimbag adamag ti kapya kadagiti amin a tao. Kadakay a hentil nga adayo iti Dios ken kadagiti Hudyo nga asideg ken kuana. Gapu ken Kristo, mabalintay amin ti umasideg ti Ama, Hudyo man wenno hentil, babaen ti maymaysa nga espiritu. Ngarud, saan kayon agangan na et wenno sangsanga ili? Agkakailian kayon kadagiti tattao ti Dios. Kamkaming kayon ti familia ti Dios. Nabunyagan kayo iti rabaw ti fondasyon nga impasdek dagiti apostoles ken dagiti profeta ken ni Kristo a mismo ti kangrunaan a pasuli. Isu ti mangmangkamang iti entero a patakder ken parang ayan na akas maysa a templo a nasantuan iti Apo. Iti panakikaysa ken kuana, maikamang kayo met, agraman dagiti dadumapay, iti panakabangon ti maymaysa a balay a pagtaengan ti Espiritu ti Dios. Dawatek iti panagtakder ti tunggal may sa kakabsat, akas panang rukbab iti nasantuan nga sarita, wenno ti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, ket daytoy iti panangisurat ni San Marcos iti kapitulo 6 manipod iti bersikulo 30 aging ganat 30 ket 4 ket umakar iti 50 ket 6 a bersikulo o 50 ket 3 aging ganat ti 50 ket 6 a bersikulo kasto iti kunkunana. Nagsubli dagiti apostoles iti ayan ni Jesus ket impadamag da ken kuana dagiti amin nga inaramid ken insuruda. Masublat-sublat nga umay ken pumanaw dagiti adu tattao iti ayanda ket di da pay masangon ti mangan. Iti kasta kinuna ni Jesus kadagiti adalan na intayo iti maysa diso tapno makainana tayo. Ket nagbangkada mapan iti diso nga awan matagtagi tao. Ngemado tinakakita iti papanaw da ket nakailasin kadakwada. Iti kasta manipud kadagiti amin nga ili. Nagtataray da mapan iti nasao a lugar. Imun unada ngem ni Jesus ken dagiti adalan na adimteng. Apaman adim saag ni Jesus iti bilog, nakita na dagitoy at tao ket naasyan kadakwada, takas ladala karnero, nga awan mangay aywan kadakwada. Iti kasta,
insuro na ida kadagiti adu abanbanag. Bimalaso ni Jesus ken kadagiti adalan na iti danaw ket simmang laday jaya Nazaret anang ipunduanda iti bilog. Apaman ang nakadisaag da dagos ang nailasin dagiti tattao ni Jesus. Iti kasta nagtataray dagiti tattao napan kadagiti kabangibang aluglugar ket impadamagda ken kuana dagiti mais ket impanda ken kuana dagiti masakit as iidda iti papag. Iti sa dinuman napapanan ni Jesus purok man wenno baryo wenno plaza impan dagiti tattao dagiti masakit da ken kuana. Nagpakpakaasida ken kuana nga uray sageden lakuma dagiti masakit iti gayadan iti kagayna ket napaimbag dagiti amin anang sagid iti kagayna. Dagitoy iti sasao ni Apo para iti anak ni Apo. Amen. Panang ped mo jay den at baybay panagiti tao Tugaw tayo ket itangarod intay ding kenti na isagana akanta kadagit ba nga ipaait dagiti Ilocano Choir.
Palakpakan tayo, mata kakabsat, daytayan. Kasla na ilabig tayo mo ten, nga puti kinapintas nga kanta dagitoy nga kakabsat tayo. Kat masapul nga kakabsat nga dagitoy nga kankanta kat day tanto kumamot yung mga raarit kada tayo tapnon te kasta. May sa tayong tumat nga miyembro iti daytoy nga koro. Agkararag tayo. Wena po, pudno nga nagpintas, adengdenggen, dagiti banbanag nga isot mang umang paragsak dagiti kaungan mi, nang nangro na dagitoy nga sarsarita. No kasano kami, O Diyos, nga nagdingeg, babaan iti dagiti kankanta iti koro ket adtoy daytoy adipen mo nga umay ken kagpakpakaasi nga suruam ken ipanguluam nga rod. Tapnon iti anyaman nga maisawang wenno masao ket aggapu ken ka gaputa sika O Dios iti makita dagitoy nga anak mo. Masalimatmetan kuma dagitoy nga sasaom tapnon isut mangipaay ti rag-o ragsakken kiredmi iting kami panagbiag wenno panagdaldalyasat iti daytoy alubong. Itinagan ni Jesus. Amen. Itatay Tagalog service. Ket kasla dagkon ko na ni apay nagsapan samot iti Ilocano service apay ni pastor moten ti pastor iti Tagalog. Tasak nagpastor gamin itatay Tagalog service ta awan ni pastor. Ta iti kinapudno na kakabsat. Iti dagiti karnero nga awan ti pastor na ket malabit nga agwawara hangan napintas iti panag-uurnos. Ket kastoy ko nga mayarig kakabsat iti daytoy nga kanito nang nangruna iti paspasamak iti daytoy nga ebanghelyo ni Apo tayo babaan iti panangisurat ni Marcos. Isu nga iti daytoy a paspasamak kakabsat ket adu a napasamak nang nangruna iti may kainam nga kapitulo iti ebanghelyo ni Marcos.
Dagito nga paspasama ket kas kuma iti saan nga panangawat iti ili na bukod na nga ili ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Pasamak. Bukod mo nga ili sanda ka nga awaten. Ken no kasano kakabsat iti panangipatulod ni Apo Jesu-Kristo dagiti 12 nga adalan na iti misyon. Pasamak iti daytoy nga kapitulo. Ket no kasano iti panangpugot iti ulo ni Juan Bautista. Iti panangpakan kadagiti 5,000 at tao. Kan kastamot no kasano nga nagna ni Apo tayo nga Jesu-Kristo iti rabaw iti danom. Dagitoy iti kangrunaan na paspasamak nga isut ibagbaga iti daytoy nga ebanghelyo babaan kan Marcos. Isu nga uray iti daytoy nga teksto itang aldaw tayo o binasa tayo ket kaing-ingas dagiti paspasamak anay lanad. Wen pudno ani Jesus ket pinaimbag na iti adu at tao iti kamaudyanan na. Ngem malabit kakabsat nga iti sabali abanger ket kasla adda kurkurang napay. Akas iti panagkuna dagiti mangbusbusor wenno manggurgura kenkwana. Ni apay maaramid na dagitoy nga banbanag nga iti bukod na nga pamilya wenno iti ilag at saan na nga maaramid. Dagita ti bagbagada. Isu nga no kasano ni Apo tayo nga Jesu-Kristo ket nagpaimbag ngem malabit nga dagiti sabsabali nang nangruna dagiti ni manggurgura kenkwana ket kasla addakan kanayon akurkurang na isu ti sapsapulin da. Ngem iti kinapudno na kakabsat daytoy intay binasa itay nga ebanghelyo ket daytoy iti mangipaay iti napategunay a panangidalan tapnon maimatangan iti pudpudno nga panggap ni Marcos no kasano nang insurat daytoy wenno iti naimatangan na. Ket daytoy nga panggap kakabsat nga maimatangan ni Marcos ket isu iti panangrugi wenno iti pananglukat. Iti pagarian ti Dios babaan ken Jesu-Kristo. Dayta ti kayat ko nga makita tayo. Ta iti panggap ni Marcos no apay nga inlanad na iti kastoy nga paspasamak nga isut na imatangan na. Ket isu iti panggap na tapnon ipakita, ipamatang kada tayo, ipamatmat kada tayo nga daytoy nga kanito. Ket isu iti pananglukat wenno pagrugian iti pagarian ni Apo tayo nga Diyos babaan ken Jesu-Kristo. Isu nga dagitoy nga bersikulo ket mangipadpaduyak-yak no siya sinno ni Apo tayo nga Jesu-Kristo apudpudno a pastor ang mga iaywan kadagiti ug-ugur na a karnero nga agturong iti pudpudno nga pagarian. Ta iti pagarian ni Apo ket maimatangan babaan umuna iti pagarian ni Apo ket maimatangan babaan iti panangagas kadagiti adu nga saksaket wenno panangpaimbag kadagiti adu asaksakitan iti bagbagi
ken nukasano amay ipulang iti nasaya at akasasaad. Iti ekonomiya iti daytoy nga lubong. Dito nga duwa, makita tayo nga iti pagarian iti Diyos. Kas iti naibagak iti choir. Nga iti pagarian, kakabsat, ang kaharian. Yakun ko na iti ama namin. Kararag, ama namin. Nga umay kumati pagariam maaramid kumati pagayatam. Nga kas kinunakidi nga danag ko na wenno mabasa tayo nga iti kaharian pagarian ket aggapo daytoy iti sarita ti Hebreo nga kun kuna tayo nga Basileo. Nga iti kayat na nga saun ti Basileo kakabsat ket iti anyaman nga aktibidades iti Dios. Isu nga iti pagarian iti Dios ket maimatangan babaen kadagiti activities nga isot aramiden na po tayo nga Jesucristo no kasano nga maipulang iti karadkad dagiti agkakapoy. Agsubli iti kinapigsa wenno salunat dagiti adan saksaket na. Ket no kasano nga maipulang iti nasaya at akasasaad iti ekonomiya babaen ken kuana. Dayta iti makita tayo no kasano iti panangaywan iti pudpudno nga pastor dagiti ugor na a karnero. Isu nga kayat ko nga may matangan tayo ti sumagmamano nga banag. Iti muna iti pakaiyunay-unay iti ebanghelyo. Iti English kun kunanaya the urgency of the gospel. Ano? Iyunay-unay yo. Yeah. Hang kayo ngagtaktak, iyunay-unay yo daytan nga aramid. Takasapulan. Iti umuna asao ni Jesus babaen ken Marcos ket iti pagarian iti Dios. Dayta tikan kanayon nga mabasbasa tayo dito'y surat ni Marcos iti pagarian iti Dios ket asidegen. Naman. Iti pagarian the activities of God is near. Asidegen, Marcos 1, mabasa tayo diyan. Ta ipadpaduyak-yak, iti ipapatay na, kan iti panagungar na, nga isut pagtungpalan, iti pagarian ni Apo. Ta saan nga kompleto, no iti panakataylaeng ni Apo tayo Kristo, iti makita tayo. Ta iti kinapudno na kurang, no day talaang panagrigrigat ken panakapupusay. Masapul nga iti ipupusay ket addaan ton panagungar ta isu dayta iti mangbukel iti pudpudno nga pagarian ni Apo. Awan ti serserbina kakabsat iti panagrigrigat panagtutuo ken ipupusay no awan iti panagungar. Isu nga iti kunkunan ni Marcos, kakabsat, nga iti pagarian iti Dios ket asidigen. Tadayta iti pudpudno. Tano kikitain tayo iti ministeryo ni Apo, kakabsat. Talulaing nga tawen. Kalpasan ti talong nga tawen. Pimusay, ngem kalpasan iti talong aldaw ket nagungar. Isu nga sikaken siya, kakabsat. Ket sapay kuma tamaamiris tayo nga pudpudno nga itibiyag tayo ket ababa. Isu nga saan kan nga agtaktak. Nga mapan ipadamag iti kinapudno
nga addaan tayo iti nasantuan nga ebanghelyo nga kas insursuro ni Apo tapnon mangipaay kadagiti tattao na iti pudpudno nga kinatalged iti biyag ken kas tamet no kasano daytoy nga sasao ket mangipaay iti pudpudno nga biyag iti agnanayon. May kadua, no kasano daytoy nga urgency wenno pakaiunay-unay iti ebanghelyo akon kunana ni Jesus iti pastor iti pagarian. Amuyo kakabsat. Ado dagiti ar-ari iti anyaman nga pagarian. Ngem iti kunkunak iti daytoy nga kanito ni Apo tayo nga Jesucristo iti pastor tayo dayta nga kaarian niya wenno dayta nga pagarian na. Tanda paspasama kiti nasantuan na Biblia kakabsat. Apakaimmatangan ani Apo tayo nga Jesucristo ket pudpudno nga pastor amang iturturong ken manglukat iti pagarian iti Dios. Kung nagsayat ket din aya kakabsat. Iti kayat tayo nga papanan. Ket inton maglukat ton dayjay ni ridaw ket madanon tayo nga ti pudpudno nga nang lukat nga agar-ari iti dayta nga pagarian ket awan sa bali no ni Apo tayo nga Jesucristo. Amuyo, ada dagiti ni istorya dagiti daduma, bato-bato sa langit, iti matamaan ket agbukol ko ma. Ada kanon natay, itatanapan yay ante pagarian ni Lucifer. Ngem sakbay nga umunig, anya tinagan mo, kung naka ni Lucifer, kisya ni Juan de la Cruz po, kita niya di libro ti listahan ni Lucifer katawanagan na. Ni ko nana, baka awanagan mo dito baka diyanagan mo yan ni San Pedro, ingkay jay. Ni Juan, napanijay yan ni San Pedro. Sakbay nga sumrekot kita ni San Pedro, anyanagan mo, Juan de la Cruz po. Awanagan mo dito. Mapangkajayan ni Lucifer, baka dayjay suna, niya pagarian ni Lucifer. Naggapo na kajayan Apo, awan ija tinagan ko. Baka kitaming kaulitan ko na, rebisaim nga nalaang. Baka saan laeng nga nakita ni Lucifer. Napanmanin, nagsubli. Awan magpaiso. Haan ko na ni Lucifer. At siguro nagan mo jay. Awan Apo, papilit ng awanagan na. Awanagan na ti duwa nga pagarian. Sinaludsod ni Lucifer, anya ka diti trabaho ijay ko ha. Ada ka ijay lubong. Ki aturne, ngay sumbat laeng nga awan tinagan na po, awan ti kaluluwa dagiti aturne, kung kunana ka no. Joke lang dayay ngayon kinapudno na. Makita tayo no siya sino. Iti maimatangan tayo kakabsat. Dagiti panggep tayo, no dumteng to jay panawen, nga sumbrek tayo iti pagarian, sino ti agar-ari, iti dayta nga pagarian, nga pagturungan tayo. Iti kayat tayo nga maimatangan tayo iti daytoy kakabsat. Nga iti panangrugi, iti pagarian ni Apo, babaan iti ababa nga panawan. Nga iti intayo panagbiag iti daytoy nga lubong. Ket makita tayon tot maimatangan nga iti pudpudno nga pastor nga isu ti agar-ari ti pagarian nga isu pagtungpalan ti biag tayo katawan sa bali no ni Apo tayo nga Jesucristo. Taadda pudno nga kararwa dayta biag nga isut
impaay na ken kastamat kanyak. Taday ito nga bagi, mapantoyan ti daga, ngem iti agtalinaed, nga isuntot agtugaw, tapnon sumrek, when no mapantuman iti sabali nga lugar kat awan sabali, dayta nga karorwa. Iso nga dayta nga kararwa kakabsat, ket maimatangan nanto, ni Apo tayo nga Isu Kristo, nga isut pudpudno nga pastor, nga isut ari, iti dayta nga pagarian, nga isut pagtungpalan tayo. May katalo. Iti panangsagid, panangarika, panangapros, anya pa'y, panangkuldeng, anya pa'y, iti mabalin tayo nga itiket. No kasano, maiganan, day tamurdong man laeng iti kawes ni Apo tayo nga Kristo, tapnon mapaimbag iti anyaman nga saksakiten iti bagbagi tayo. At pasamak amo tayo amin dayta. Nga iti maysa nga pasamak, nga adda maysa nga babae, nga adda sakit na ti 12 nga tawen. Ngagpadpadara. Ngem gapu, tanaamuan na nga addan Jesus, nga man nakabalin, nga mabalin na amang palaeng taanyaman nga saksakatan ti bagbagi, kinunana iti bagbagi na masagid kulaeng iti murdong iti kagay na ket aglaeng akon. Ket napasamak. Isu nga iti daytoy nga intay binasa naulit manen. No kasano ni Apo tayo nga Isu Kristo babaan iti pamati, masagid mo, maarikap mo, maiganam, ti kayat na nga sa uwan, iti relasyon tayo, kankwana, ket kasta iti kadeket, saan tayo kumango madayo kankwana, ta iti kinapudno na kakamsat, adu dagiti saksakiten tayo, adu dagiti kiddaw tayo, wenno dagiti panggep tayo nga daytoy nga bagi, daytoy nga biyag, ket maadaan iti karadkad, ta iti dayta nga karadkad, matungpal tayo dagiti banbanag nga isu, pangpanggep tayo iti daytoy nga biyag. Nang nangruna no si kaket ina, nang nangruna no si kaket ama, no kasanom nga itakder, tapnon iti pamilyam ken anak mo, ket addan to pagbanbanagan da, ket dayta nga karadkad, kakabsat, isut kasapulan. Isu nga ti intayo panang saged, ti kayat na nga sa uwan iti intayo iya asideg, ken Apo tayo nga Isu Kristo. Aglaeng tayo. Bumanag to dagiti banbanag, nga isut kalkalikaguman tayo, ta iti pudpudno, nga mangagas kadagiti pagbagi tayo, ken iti kasasaad tayo, awan sa bali, no ni Apo tayo nga Isu Kristo. Kakabsat, no kasano iti panangagas, panangpaimbag ni Apo tayo nga Isu Kristo, kadagiti nakaad-ado nga tattao, kadagiti saksakitenda, kastoy met, iti aramidin na ken kanya tayo amin, ipulang na iti kaimbagan, iti dayta nga biyag nga daken ka. Ipulang na iti kaimbagan, iti dayta nga biyag nga daken ka. Ta isuna iti pudpudno nga pastor, dagiti ugur na a karnero, si kaken siya, ket pudno nga pinili na ka ni Apo, tapnon mangugurmet, dagiti karnero nga isot, impaay na nga aywanam. Kabsat, daytoy iti sasao ni Apo, ket sapay kuma. Ta makita tayo ti kinapateg, daytoy nga sasao, nga isut mangiturong kada kayo, kanyak, iti pagarian, iti pagsayaatan. Amen.
Agyaman kami pastor iti nabagas amen sahi iti biyag. Ket itang ngaron idaton tayo dagiti apagkapulo karkari sagsagot ken datdaton a pagyaman babaen kadagiti bank details ti Central United Methodist Church. Ang maiparang iti screen kabayatan iti na isang sangayan kabayatan ang makankanta iti himno ti panagyaman ken panagdisipulo. Kepno awan kabailan tayong agidaton babaen iti online banking, mabalin tayong urnungen dagiti sagsagot tayo tapno maminsan na maidaton inton mabalinen ti agumong iti gaganggay panagdaydayaw tayo. Ket kasakbayan kakabsat wenno babaan itin tayo panangkankanta daytoy nga imnaryo tayo. Ket awagan na kayo mot ni Apo non yan tuman dagiti banbanag nga isot inyo inkay iyasidegken kuana. Ket mabaling kadi umay kayo ti sangwanan tapno ti kasta agkakadua tayo nga mangikarkararag noon yaman dagitoy. Sikat sapsapulet akamangin tatimek mo't mangten talnak talgen when sikalat sapsapulet Jesus ngayayatek bendition mo turayek sikat sapsapulet amang parmek no sa irotasiden anabile when sikalat sapsapulet Jesus ngayayatek bendition mo turayek sikat sapsapulet ngagnaen konyak keturayek ala kami when sikalat sapsapulet Jesus ngayayatek bendition mo turayek sikatayatek Atoy dagitoy nga anak mo o Apo mangyeb-yeb kas iti inda panagyaman gapo iti parabor sa lunat, kired kan pigsa, nga isumanen ti inpaay mo kadakwada tapnon, maaramidan da, dagiti banbanag nga isot impabaklay mo kadakwada, ket no kasano nga makabadang, iti pagarian nga isot inlukat mo para kadakwada, wenno kada kami. Agyaman kami, o Apo, iti panawan, agyaman kami iti kanito. Agyaman kami iti panangalalwad mo. Agyaman kami no kasanom nga inumong kami iti daytoy nga gimong tapnon umay ken kagrukbab agdingeg kadagiti sasaom nga mangipaay nama kada kami iti pudpudno nga rag-o ken kastamet iti ragsak. Agyaman kami
Kadagiti anyaman nga parabor mo kadagitoy nga anak mo nga isumo ti subsubli da wano ipulpulang da. Tapnon iti kasta da maaramat iti adapay nga pakaikaryan iti pudpudno a pagarian. Dagitoy nga pagkapulo dagitoy nga anak mo sagsagot ken kastamet dagiti datdaton da. Weno apo pudno launay nga pinagtalkam dagitoy nga anak mo kas kadagitoy nga banbanag isu nga agtultuloy da nga mapagtalkan unay tapnon dagitoy nga banbanag ket isu o Dios iti maaramat tapnon na daadapay nga rumangay iti pagarian nang nangruna iti daytoy nga iglesia. Weno apo wadu dagiti banbanag nga isuting kami pagyamanan kas kuma. Dagiti anak mo nga simmangbay iti panagkasangay ken iti aldaw iti kalaysada. Ket sapay kumao apo nga iti manen baro nga tawan nga isutimpay mo kadakwada ket mariknada iti kaadam wenno kasanum isudaw apo nga tartarebayan ken alaalwadan iti baro nga tawen nga isu o Dios indadaldalya sa atin. Iti biyag sa lunat nga isut insagot mo kadakwana iti napalpalabas nga tawtawan ket sapay ko maapo ta mapadasan dapay ti ad-adda wenno napinpintas nga sitwasyon iti biyag nga addaan Kristo nga isut mangay aywan kadakwada. Kastama to apo no kasano kami nga panagyaman kadagitanak mo nga simmangbay iti panagkasangay da wenno apo adupay dagitanak mo nga pinaimbag mo kadagiti saksakitan da adupay dagitanak mo o apo nga gyamyaman gapu tempulang mo ti karadkad iti bagbagida adu dagitanak mo o Dios nga impaayam ti anyaman nga kasapulan da iti inaldaw ken dagiti anak mo kadagiti pampamilyada ket pudno nga nirepet mo iti pudpudno nga ayat nga isut aggapuken kaagiyaman kami ti tunggal maysa kadagiti kankanta nga apo nga mangipaay iti liwliwa kada kami dagiti sasaom mamang patpatibker iti pamati mi agyaman kami ti tunggal maysa kadagiti presensyada nga isudamot o apo iti mangliwliwa iti tunggal maysa nga makakita babaan iti panagabrasa babaan o apo iti panagkukumustaan wenno babaan iti kablaaw nga iti Dios isut maddaken ka ket no kasano ti ayat na kastamot kanyak dagitoy nga balbalikaso apo iti pangipaay iti tunggal maysa kada kami no kasanum nga repeten iti ayat mo tagamen isu ti asideg nga isu pakaimatangan ni Kristo nga isu ti paypayso wenno pudpudno nga agay aywan kada kami. Wenno apo adu dagiti banbanag nga isut pagyamanan mi ngem ammom dagiti banbanag met nga isut iyas asideg dagitoy nga anak mo iti sakaanam. O apo ammo mi nga sikalang ti makaipaay kadakwada no anyaman dagiti kiddaw da. Saan man o apo nga masambit wenno maisawang mi iti daytoy nga kanito ngem adda kadagiti kaunggan iti puspuso da wenno tinaknakam da dagitoy nga kiddaw da nga isu apoy pakpakaasidaken ka ket sapay ko matapatgam dagitoy itinagan ni Jesu-Kristo palaengem paimbagem dagitoy nga anak mo nga daan saksakitin da ket no anyaman iti kiddaw da itinagan ni Jesus patakderem tapno agriyaw da agiyaman kami gapo taing kangarod impaay kadakwada dagitoy nga kiddaw da wenno apo ammumi nga dagitoy nga anak mo sa basabaliman iti kiddaw ti tunggal maysa ngem iti kinapudno na si kalaeng itinamnamami nga makaipaay ta sika iti Dios mi nga pudpudno nga pastor mi
nga mga iaywan, mangpalaeng, ken mangpakan, mangipulang, iti pudpudno nga kired ken salon atmi. Agyaman kami ti iglesyam, agyaman kami dayto nga gobyerno, agyaman kami ti wayawaya, apudpudno, nga si kami o apo ket winayawayaam, babaen, iti panangikawar, iti basol, iti dakes, ngem gaputi ayat, dungo ken panangisalakan mo, adtoy kami agmaymaysa, nga sikating kami panagyamanan, sikalaeng itiin kami pagrukbabam. O Diyos, agyaman kami manen, tadagitoy nga kiddaw mi, ket namnamaen mi, nga ipaay mo kada kami. Gitoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga isut manubot, ken manaysalakan mi. Amen. Agtakder tayo kakabsat. Sikat sapsapulan, asurute, karimanapaten, namnamaen. Wen sikat sapsapulan, Jesus ngayatek benimut urayek sikatayatek. Makenan ako ken Espiritu liya, dayawen nga ipangrunang, ti langit ken ti dagat. Kakabsat ko ken ayayatek ida. Intay yung arod lakaman mo na awaten tinanay nga bendisyon iti Diyos sa mga dasadil langit. Iti ayat parabor ket no kasano nga manangisalakan ni Apo tayong Jesucristo. Iti kaadda kaasi tapnon iti nasantuan nga Espiritu isu kumat maadda tapnon liwliwaan na kan isalakan na ka iti aming nga banbanag isut kumat maadda kada tayo. Ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.